U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Blagoslov Gospodnji neka je na svima vama, braćo i sestre, u Hristu. Danas, kada Crnogorska pravoslavna crkva se sabrala u molitvi i zajedništvu, proslavljamo svetu ugodnicu Božiju, svetu Petku Paraskevu, ženu svetoga života, čiste vjere i smirenoga srca. Ona je bila djevojka iz bogate porodice, ali je dušom izabrala siromaštvo. Ne zato što je mrzjela svijet, nego zato što je voljela Boga više od svega zemaljskog. U svom srcu nosila je vatru neugasivu, ljubav koja ne traži nego daruje. Napuštila je sve i pošla putem pustinje, putem suza, posta, molitve i tu je u tišini sretala se sa Gospodom lice u lice. Njeno ime Petka znači dan posta, dan očišćenja, dan pokajanja. I zato nas ovaj dan uči da bez posta nema smirenja, bez pokajanja nema mira, a bez ljubavi nema spasenja. Sveta Petka nije bila moćna po ljudskoj sili, već po sili vjere. Njen pogled je bio blag, ali prodoran, njene riječi tihe, ali snažne, njeno srce hram u kojem je prebivala blagodat Božja. I zato i kroz vjekove postala zaštitnica žena, čuvar domova, iscijeliteljka bolesnih, utjeha ožalošćenih, pomoćnica svima koji je prizivaju sa vjerom. Draga braćo i sestre, Crnogorci i Crnogorke, danas se molimo pred njenim svetim likom. Jesmo li mi spremni da se makar malo odvojimo od buke ovoga svijeta i da u tišini srca svoga oslušnemo glas Božji? Jer Bog ne dolazi kroz oluju, niti kroz grom, nego, kako piše u Svetom pismu, u tihom povjetarcu, u miru duše. Sveta Petka nas poziva da budemo čisti srcem, smireni u mislima, milostivi prema drugim ljudima. Jer se šetimo da je svaka suza bližnjega poziv na naše saosjećanje, svaka gladna ruka prilika za ljubav, a svaka nevolja poziv na molitvu. Danas, na ovaj sveti dan, posebno se obraćamo svima koji svetu Petku Paraskevu slave kao svoju krsnu slavu. Neka Gospod po molitvama ove svete ugodnice blagoslovi vaše domove, vaše porodice i djecu vašu. Neka u vašim domovima vlada mir, sloga i radost i sveta Petka neka bude vaša nebeska zastupnica u svakom času života vašega. Neka vas Bog čuva i blagoslovi.